ha. Ni yɛra ni a yi m-bɔi maa yɛla ni ka a yi naai ku yi maa. Ka a yi naai ku yi maa, a ni bi yi o yɛla ni, Hei fa, din ti doli di nyaaŋa, nyin yihimi n daalahichi. Doo ni ku bi mi o ni bɔri binshɛɣu zuɣu, paɣa n-ku bala ha ka o laɣir o. A viɛlim lee ku nyɛ din sani. Man yɛla a mi yaa, yaa yim doo maa yɛli ni because yaa, pumpɔŋɔ doo maa o do duu. Ŋun kaman ku chɛ n-sɔŋ ka yina chani palli zuɣu ni nti da bini maa. Di zuɣu nyin yi kpe n-doli doo ŋɔ yɛtɔɣa maa, a ku yɛn nya binshɛɣu. في سبيل الله ورسوله أتي وأتي رسول نعم تمشي نبعو كلمة دامات Maa yɛn ni o sani mi piigi ŋun viɛla. كلمة دامات N baaba, ti ŋmɛla naŋgbankpeeni. O o pala m boy. N dagɔrili ka n yɛli maa. N yi dan bee a boy because man yi dan m-pa nyɛ o saha. O o ka n pom o sɔŋ. So ka n yɛ yɛ n doli group o mi gba yɛn ni o doli gari maa. Ka ti di bɔri ni a pii nyɛ ni n nyɛ ninkurigu ŋɔ a ni pii ŋun viɛla ka ti nya. O man le wato man lihi yi ni n nyɛ ŋun ʒɛya gari o kpee ŋɔ yi daa siliga. No ni jaŋ sɔŋ. No ni yaa sɔŋ. Yi pa ta boli maa ŋɔ bɔligi mini. N baaba paɣa n suhiri walibu yɛla ŋɔ ti. N pa suhiri dimbɔŋɔ dimbɔŋɔ yini gba bi nyɛli mi. Ka a yi ku shɛ a yɛli ma mi ŋun ʒɛya gari o kpee. Ti bi ti bi baŋ li. Ka daa lihi ka ti. Ka laa tiŋ maa m-pahi Wula chɛ ka o bɔhi, chɛ ka o bɔhi. Bɔhima, bɔhima. M pa shɛli mani viɛla di zuɣu ka o bɔhim ma laa maa. Ayi ka dinni ka di yira. M bi niŋ baaba. N niŋ ya. Di ku sami, di bi jɔhira, di ku sami. Ti ni saɣi. Ti ni saɣi, wula ka a yɛn Man dee chɛmi ka yi wa waa. Ayi, ti wa, ti wa ka a pii. Domi saha shɛli bɛni. N mi mi waa pam. Laa ka n gba mi waa. Man baɣibu m-be yɛla ŋɔ. Yi ni bɔri ni nyɛ yi naŋgban kpeeni waligimsim kaman yɛli ŋɔ. A gba bɛ o. To yi baŋ ni yi wa waa yaa, yi wa nimaani shee ka dabba tooi lihiri piira bee binshɛli bee ŋun mi o dee o maŋ dibu shee bi wala waa. Eh, amaa yi dee yi ku tooi tili tiliya ŋɔ maa ka niriba yi gba di zaŋ pii ŋun bɔŋɔ n-ʒɛya ya ŋɔ. So nini polo n-tooi ku ne ka o ti ka bukaata ka a lihiri so ka o gbuni polo zanna ka di ti ka bukaata. A gba to di zuɣu chɛ ka n kana yɛn ŋmɛla yila ka yi wa waa nyaŋ taba. Zama a mali yila bee o? To cham ti ŋmɛ. Bago. Bago. Anyo ni kurugu chuno be biashara be ma. Eh? Fi sabilillah. Kale mai dama tete. Fi sabilillah. Ya te ko fie bi gbele. Ku som naawun jiŋli sɔŋsim ka ti bɔra ka po naawun po binshɛɣu kam naa ka liɣiri som naawuni ka ti zaŋ liɣiri n kana n ti niŋdi paɣasara ŋɔ a ni niŋdi niŋsim shɛm ka a bi lan zɔri naawuni a bi lan zɔri nambɔɣu to man ni yɛra maa biɛhi shɛli a ni be maa daŋ zo n yi dinni ka kum naan paaga ka pala a zaŋ laa biɛhigu ŋɔ maa kpi a ti paai naawuni a ni baŋ a yɛn yɛli shɛm. N gba ka niya nim zaŋ laa bi tuma ŋɔ maa kpi. Di di yɛri ma la n gba ka niya nim zaŋ mi niya niŋ tuuba pɔi kana man gba ku mi ma so n tooi ku biɛri doya ti yɛn kpi ka niŋ tuuba nimaani tuuba maa yɛn niŋdi saha amaa n yɛri shɛba di ŋɔ noli ka a pa yɛri tiri ma ŋɔ maa a mi bi mi naawuni ni nam ma shɛm a ku tooi yɛli noli tima ka di dima ti enjoy ma enjoy n bala maa ma ni bɛ shɛm maa di ŋɔ di biɛri yaa gba ni nyɛri bin viɛl shɛŋa nima ka bin nyaɣali maa di ŋɔ di sabira mi paɣasara maa ti de ti enjoy mo ma a gba bo ka di a duniya dibu saha paai ka a bi dili ka ti lan dili saha di duniya ka yi na bɔri ni a di ma to nyɛ daadam a yi ku bɛni n ku kpɛ duniya n mali hali ka a teei kɔbiri ka teei kɔb piɛlli ti ku yina to yi mi ni a saɣala kpɛ to di nyɛla naawuni yɛn deela a nyɛvuli bee yɛn deela a nyɛvuli ka mali a saawara nyin bɛ biɛhi shɛli a biɛhi ma maa n yɛla gbubili n ti nyɛ din yɛn ba din nyɛla ŋɔ to din nyɛla to yin ŋmahi kuma naawuni yi bi deeri nyɛvuli yɔm yɔm ka di biɛla yaa yin ŋmahi kuma bee kala ka duniya le ku di duniya ka duniya ka n na biɛ maa ka ku di ka duniya ka n biɛ maa n baba a bi pii ti ta a bi pii ŋun n viɛli n maa piibo n piibo n piibo maa bi lan nyɛ maa di bi lan nyɛ maa n baba ka chaɣ ti wa waa maa shɛm maa a yi yɛri maa ni deegi n laɣari n deela bo ka n di gbun shɛŋa maa fa n deebo Wula ka a yɛ n bali maa. bindiri kurili nyɛba ka yi kuna Suarez. A paŋa ma pam. Bin bɔri shɛŋa ni daa wuhi maa zaa. Tiɛha din ka a sa bɔri. Di zaa be duu. Di chɛ ka dabiɛm mali. N taala daba ata. Daba ata maa din nyaaŋa. N bɔrimi ni bɛ ti kaani yi ŋɔ na. Yi bi niŋ n daam. Bɛ mi ku lahi naai. Di zuɣu n bɔrimi ni a kuli. Daba ata maa dali ka a labina ka n wuhi a shihiranima. Yama, n paɣaya pam. A biɛhigu shiri wuhimi ni doli n bukata ni mali. Ma ŋmala Dagbana bɔri maa. Ka liɣiri n kani ka n ku tooi ti. Ka Silimiinsi mi yɛli ya ni there is no ugly money. It is how you spend it. Let people call it ugly money. Ka Dagbamba mi yɛli ni laɣabiɛɣu kani. A yɛn diri shɛm maa n wuhiri laɣabiɛɣu biɛli. Yɛltɔɣa ŋɔ maa ka a bachi jɛli o wumdi ba. Ni chɛ a bachi baŋ ni liɣiri ŋɔ liɣiri kam ti ni tooi ti. To kuli maa. To n paɣaya. Kuli maa. Daba ata ka a labina. Yaba n paɣaya. Damba ka daɣa ku yɛli ma yɛltɔɣa shɛli din muɣisa ka afa ʒiya shɛm a ʒiya wula boli niŋ Ko ku kpɛna ka n bɔhiri o bi garigi ma a yaa ku fahi ʒiya. Damba Damba bɔndi niŋ eh? M baaba n suhiri a mi m boli n nya ya. Eh? Wula ka a bɔri ma? M ba m boli n nya ya. O bɔhiri ka a bɔhiri a boli ni a laamba n-nyɛ ti. Ama ama n-ku ʒiya ŋɔ a ba mi n-nyɛ ma bee ka din ka a bɔhiri ma? Hmm? M ba, nimmɔhi yɛtɔɣa ka n kana ti bɔhiri ma. Yi ni wumsi ma hal ka n ti ʒi ni ʒi shɛm ŋɔ, n na ʒi m-bɔhi a lala. Di zuɣu a yi ti wum ka m bɔhiri a lala, di wuhiya ni yɛtɔɣ shɛli m-beni. Di zuɣu m bahi n suhir a mi, yɛn labimi bɔhi m boli n nyan ya. Damba, a laamba n-nyɛ ti. Di nyɛla a wumla shɛli yaa, to m bɔri ni m chɛ ka a baŋ kadama ŋun ku ʒiya ŋɔ, ŋuni n-dɔɣi a. Ma mi, eh, ma ŋun ʒiya ŋɔ, a ba dɔɣir o nyama. A ba lan ka luɣ shɛli pahila man, ma ŋun ʒiya ŋɔ. Wula, bɔ bɔhigu ka a bɔhiri shɛm maa? Eh, yɛtɔɣ shɛli ka a wum? Ka Adam ku wum yɛtɔɣ shɛli gba, eh, ni ŋmaai ʒiri. Ti bi wubisi a mi, ti ni dɔɣ a, ti ni gbib a mi. Eh, di tu ni ti ba ni mali gbubi bia shɛm, lala ka ti gba di paai ti wubisir a mi. Ah! A bɔhigu maa di dami n zuɣu pam. Wula? M ba, Naawuni deei n suhu. Amin. Ni yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, yi yɛn miligi a ni su nyin chɛli baŋ ni. M ba ni ku yiɣisirina, so yi bɔhi ma ni m biɛhigu puuni n kalimi niriba ata ban musulinsi ni ban daa diini ni ban biɛhigu ni bɛ ʒiʒiinitaba ka di ka kpe n tuuli ninsali yɛn nyɛla nyini ŋun pahiri ayi o yɛn nyɛla nyini ŋun pahiri ata ka o nyɛ nyini. M ba ni miya a ʒi n-zaŋ so bini n-zaŋ boli yoli. Baa ni miya Naawuni zubu ni wuntizoo yi nyɛ zaɣ yini di biɛɣisira. M ba ni miya a bi ŋmari ʒiri. Hal bɛ yi zaŋ karanti bee marafa n-kpa a, a yɛn yɛlila yɛlimaŋli maa ka ʒiya. M ba ni miya so ku tooi varisi a ka di zuɣu chɛ ka a yuuni yɛlimaŋli ka pii ʒiri. So m ba n suhiri a mi yɛn zaŋla a mini ti Duuma la Naawuni n-tuɣili taba, n-tuɣili taba, n-tuɣili taba, n-tuɣili taba. N suhiri a mi m baaba, yɛlim ma Naawuni zuɣu hal ka a ko ni ti yɛn dɔni a gballi ni. M ba n suhiri a mi, a ni mi ma, a ʒi m-mi ka m mali zirisigu zaɣ chɛɣu ni nyini n-dɔɣi ma. Zuɣu zuŋɔ. Ni ti kpe a na ka di nyɛla din ka m bɔhir a maa. Din tooi niŋ ka di nyɛla n Duuma la Naawuni ni bɔri dabisili shɛli ni yɛlimaŋ shɛli din sɔɣi ma ka di neei ti ma. Din tooi niŋ ka di nyɛla zuŋɔ ka Naawuni zali li. N suhir a mini ba. N suhir a mini ba. Yɛlim ma Naawuni zuɣu. A bidɔɣiri n-nyɛ ma. Nyini a mini m ma yɛn n-ŋuhi dɔɣi ma. Damba. Na so yuli a ni boli maa, o nyɛla na karigu ka timsi pam ni niriba ŋma ʒiri ka mi ni Naawuni beni. Damba. Zuŋɔ dabisili ŋɔ n ni yɛl a yɛlimaŋli maa ni nyɛ shɛli. Alhaji, yɛlima n dini. Damba a ma n-nyɛ ma, a ba m-bɔŋɔ. Mani n-ku dani a puli chira awɔi n-dɔɣi a. Alhaji, yɛlima n dini yaha. A ʒiya niŋ suɣulo. N na so yuli o ni boli maa, naa maa timsi pam ni nir ku nya yɛlimaŋli ka bi yɛli li. Damba, yɛlimaŋli, di nyɛla a wummi, ka di nyɛla a tɛha n-ti a lala, di bi ŋmaai ʒili. Tabila kalinli zuɣu. Ka alaama ʒini na ti ka alaama nya ti silimiinsi mi n-yɛli a yɛn ŋmabilifu ŋun nya it is a long story yɛtɔɣ waɣinli n-nyɛ li to amaa di zaa noli n ku chɛ damba Naawuni pini di ka ŋmali. Naawuni n-zaŋ a ti ti. Ti ni yiɣisina mini a ʒiya Naawuni dahim ti mi ka bi nam. Bɛ yindi ka n ti zaŋ loori n-go gɔrim ka kunna damba. Nti piha soli ni ka di nyɛla motariga so daa kani ka a yɛla niŋ ma nambɔɣu pam hali n suhu daa tiri ma ka dama a pa shɛli binshɛɣu n-nya n-yɛrila ti ma alizin bee kpukpariga domin ni daa piha luɣ shɛli maa amaa ka n lihiri na gaŋ ŋɔ kɔŋko na kari ŋɔ ka zaŋ ma Biɛri ata nyaaŋa n kuli dɔbi duu ŋɔ ni ka wum redio puuni bɛ ni tiri announcement bɛ ni mooi molo diina balibu shɛm ka buɣisi bia maa kana ka ti yɛli n nyɛli. Azilaila, Dim suɣulo announcement shɛli ka o gbubi bia maa zaŋ kpa ti na bia maa yɛltɔɣa di so ni zo chaŋ ti tuui maa ni bari maa ni bia maa bɛ ni kuli buɣisi o kama ŋun ti ba zo chaŋ ti taba n piri namda ka lee yina wolimi o. Alhaji, nimsi o ʒini. Alhaji, n zaŋ bia maa labisi Alhaji pahi n suhu chɛlo di zaŋ o labisi Alhaji. Alhaji a mi ka ti ka bia. Bee ka da. Ka a di wum ka bɛ moli molo ka a di yina ti bɔhiri ma bia maa ni a zaŋ o labisi ka ti kpalim laa. Alhaji paɣa suhi o yuli din niŋ. Alhaji paɣa suhi o yuli din niŋ chɛli bia maa paɣa suhi o. Pini m-bala ka Naawuni zaŋ ti ti ma. Masha Allah. Chɛ man di yɛn zaŋ o ti a, amaa ku yɛli ma. Ni ŋɔ a ni chana ti puuni maa ka kana bɛ. Dama na kani shɛm bala. Zuɣuzuɣu Naawuni di yɛn ni a ka lana alaama nya di ni zaŋ ti boli so banima bɛ o banima zuɣu Naawuni ŋun yɛl a li. Dama din daa niŋ saha shɛli maa, hal a daa yɛn be a nyɛvili ni gba, amaa haŋkali ŋuna a daa naan ku mali li, palli a ti mi yɛtɔɣ shɛli din niŋ ŋɔ. To di zuɣu di pali bɛ gbahi ba, ka di yɛn suhi a ti ʒii ŋɔ ni, ka a zo n-na so ŋun nam ti nina zaa, ka yɛli ma a ni wum li luɣ shɛli. Ŋun yɛl a li, Zomina so ŋun nam ti nina zaa, ka yɛli ma di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli. A ni nyari bari maa so maa, n yi ka o gaai ba. Ŋuni n-daa baŋsi ma a ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ. Paɣa zuŋɔ n yɛli na n kpari gbaai yɛltɔɣa ka di nyɛ lala a di wahala pam Di mi bi tu ni a di wahala ŋɔ ka n ti kari ka yɛltɔɣa shɛŋa beni ka m bi yɛl a li ka a galim ma pam ka shɛli shɛŋa beni n na ʒi n-yɛl a li m ni yɛl a lala yɛltɔɣa ŋɔ a yaa mali pu shɛli ʒiya a mi shee ni alaafee. O ni daa baŋsi bia maa ka baŋsi bia maa ka o mali biɛli luɣ shɛli polo lala bia maa yɛlimaŋli o daa barigi mi palli zuɣu nti bi mi o shee amaa yinsi puuni n yɛn baŋsi a mi m-paɣa O daa malila dahi o nuzaa zuɣusapiligu zuɣu. O ni daa zaŋ binshɛɣu dali m-bala ka o yi halli zuɣu ka o mi o shee. O bɔri ni a ti baŋsi bia maa ni o biɛli beni ka o ko n-nyɛ o. O ma biɛli bia maa ka yɛn yɛra. Ba. Wai na. Ka bari. Ba. Pa. Amabonda. Amabonda. Mani mini nyari shɛli. N nyari shɛli biɛhigu daa bi nyari li. N pun daba jaande. Maa gbubi amaŋ viɛnyɛliŋga daa yi damda. N ti birigi hali dabindi dahinshɛli kam. Chɛ ka n bɔri a bukaata kubo kam ni nyɛ shɛm. Amina, kum nyɛla bukaata ti o. Ka di ti chɛ ka o nyɛ yɔna di dahinshɛli kam. O wumma, a bahi m ba, a ma m-ba. Duuma Naawuni m-mi n ni boli ni be shɛm. Ka chɛ n ni nyari binshɛɣu biɛhigu puuni. Naawuni wuntaŋ ŋɔ ku lu. Kana ti ya ya bira zuɣu. Damba, Naawuni suŋ Naawuni ni bɔri shɛli dini n-niŋda. A bi nya? Naawuni o nam ka kpe zuŋɔ dabisili ŋɔ, a baŋya ni kadama ka a naan bi nya ti n-daam ka tum baŋ kadama a mina ŋun kul ʒiya ŋɔ nyɛla a ma. So n-ka luɣ shɛli ni tooi niŋ li naɣila Naawuni kɔŋko. Di zuɣu dimiya suɣulo bɛ niriba ayi ŋɔ. Man ka shɛli ni n yɛli pahila Naawuni n-dahim ti tinim ban ʒiya ŋɔ mini m paɣa. Ti bi nam, amaa ti paɣiri Naawuni. Ariziki shɛli o ni ti ti ŋɔ maa, di bi bahi yoli. Ti bi bahi li yoli. Ti zaŋmi tum ŋun Naawuni ni wuhi ti ni ti tum tuun shɛli, dini ti nya n-ʒiya ŋɔ. Ka di zuɣu nyɛ naa naa maa, ka chɛ yɛlli kam ka lee suhi adua din paagi ba maa. Baa wumiya. Amina. M paɣiri Naawuni pam ni o ni sɔŋ a ka a gu ma ka m bi miri m ba paɣa. Domi nyin gba dama Naawuni di bi sɔŋ a ka a gu ma zuŋɔ dabisili ŋɔ ti di yɛn ʒila ʒii ŋɔ ka di wuhiri ni m mini m ba zaa ti mirila paɣ yino. Din chihiri mi m-bala. Di zuɣu n ka ni yɛn yɛli shɛm zuŋɔ ku mali wara. A leegi m ma, di zuɣu m ma Amina. Nyini n-nyɛ ninvuɣ so ni mi ka a mi m ba. Di zuɣu n yɛn kpalim yuund a mi ka yuundi m ba. M ba, Naawuni ni niŋ alibarika niŋ a ni. A nyɛla ninvuɣ so bia kam ni suhira ni o tooi boli o ba. Afanim yɛri ti ni nir yi yiɣisina paɣa bee doo, o bom ma suŋ n-ti o bihi o yi nyɛ doo. O yi nyɛ paɣa ŋun bom ba suŋ n-ti o bihi, Naawuni zuɣu yi nyɛla ba suma ni ma suma n-zaŋ ti ma. Di zuɣu binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa, m bi gbubi taali. A pun yɛli li Naawuni yiko m-bala. Naawuni n-yɛli ni m paɣimi ŋ-ŋɔ tasaha ka wum m ba maa yɛtɔɣa ka lee bi nya o ninni naai. Naawuni n-yɛli ni nyini nti yɛn gbubi m mini m ma zaa. Di zuɣu m baaba, a na kul nyɛla m ba, domi wumsiri nyɛla ba. Ka dɔɣiri gba nyɛ ba zuɣu ma paɣiya yi na kuli nyɛla m ma. Maamina, n suhiri a mi chɛli nintam. M mi ni yurilim shɛli a ni mali zaŋ ti ma di ka zaŋ muɣisi m mini a yuma pam. Tɔ amaa Din kana ti paai shɛm ŋɔ maa, n Duuma Naawuni n-yɛli ni m mini a biɛhigu di taɣima. Di bi yɛn zani di yɛn taɣimi. Di zuɣu di chɛ ka di muɣis a ka a kuhira. Damba, nyamili ka m mina n-wuɣi n zuɣu ka m bi kuhiri ŋɔ. N wumda n Duuma Naawuni ni dahi ma shɛm. O dahi ma ka n ni pɔri. N mi lahi ka so din nyɛ yaangi zuɣu. Ka di yuya ni ninkurigu maa ni mali o tamaha shɛli maa. Naawuni yili shee maa. Lala bia maa o bi lɛm ni yɛn yuuni so dunia yaagu zuɣu ka m bi suhudoo Tuntun ŋɔ ni ʒiya ŋɔ m mi kɔŋla a bia maa m mi ni bi yuuni ni n nya ʒiʒiɛ shɛli n lan nam zuliya maa n lan kɔŋla a ʒiʒiɛ maa. N vuhiri ŋɔ tuuri bi so ŋun daa kani maa. Maamina, chɛli kumsi. A daa bi kɔŋ lala bia maa. Din chɛ ka n yɛli yi a bi kɔŋ lala bia maa. Dɔkta, yuŋ zaa m bi gbihi. Hmm. M bi gbihi bia maa zuɣu. Ɛɛn, m mi ni mani n-yɛla yaa sɔɣimi Amina bia maa, ka yɔhim Amina ni di be ka o bia maa o ni dɔɣi o maa o bi gali. Tɔ amaa dɔkta ni kuna yiŋa m bi gbihi yuŋ zaa. Daliri shɛli mi din chɛ ka n yɛli ni a niŋ n lala ka wuhi a laɣ shɛŋa ni yɛn yo a ka a saɣi ti ma maa, di pala daliri biɛɣu. N sa kpɛrimi na ka wum ŋun Amina ni yɛla ni o suhirila Naawuni ni bia maa gali, ni bia maa ŋun dee gali, ni o nyɛvili zaa o yɛn zaŋmi kpalim bia maa ni, ni hali doo ni ŋun ku lahi kuli. Yɛlimaŋli dɔkta, m mi ni daa kuli nya Amina ni o puli maa zaa n suhu daa gbaagi o mi. Man baɣa daa lahi kani o mali yidan bee o ka yidana, ka Naawuni yuma ashe o ka yidana. Ka dabiɛm gbaai ma domi di ŋmanila bia ŋɔ maa o galibu di yɛn mɔŋ ma mi Amina. M mi ku tooi ku bia maa dami ka Naawuni n-nyɛ ma. Dini n-nyɛ n zaŋ lala yɛtɔɣa maa sɔŋ a maa. Tɔ amaa dɔkta, yɛtɔɣa shɛli din beni di bi simsi ni n yi nyee ka di fi bia maa. Domi bia maa binshɛɣu yi niŋ bia maa m bim di ku mali tooi piɛbi. N zo ni kɔɔla maa n nini taɣimi ka dihi tabili ni a ku gbubi so bini ka bahi li yoli. M bɔri ni a niŋla bia maa katiŋa amaa ka chɛ ka yuundi suŋ ka di be bia maa ni. Laɣiri kam din yɛn di nyɛla ŋun yɛn boli ti a. Din yɛn chɛ ka sɔhi biɛɣu ni ti yi sa ti zaŋ bia maa wuhi Amina, o yɛn yuunila bia maa ka mali suhudoo. Di zuɣu dɔkta, Dabisili kanna ka n yɛn bɔhi bia maa yɛla. N suhiri a mi, zaŋ n zaɣa niŋ bia maa ni n-ti ma. Naawuni yuma ka n kpuɣi Amina bee ka yɛla chaŋ viɛnyɛliŋga m mini Amina sunsuuni, n nyɛla ŋun yɛn chɛ ka a zaŋ bia maa na. Salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Okay, Mr. Damba, a call maa n nyɛli so inshallah n tira nyamina di alikauli maa. Mamina. Jarinta. Nti so maa Rabi kuma. Doctor, paɣaya pam. Ni sabila, ni sabila. Doc. Salam. Naawuni sabila. N paɣaya pam. Mamina, ti paɣaya pam ni Naawuni yihi ti bia maa polo maa. N di yɛn suhi a mi ka gbaagi a gbali ka a di kana nti pahi n zuɣu. Naawuni ni yu ka yi nyɛ bidɔɣiri maa ka pa shɛli a zuɣu suŋ ni tabili mi ka m mini Alhaji ka ti gba nyɛ bia ʒe dunia ŋɔ zuɣu. M ba, Naawuni deei suŋ. M ma ni m ma ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di pun bela n suhu ni ka Naawuni yi ka o ti di yihili na polo, ka di bi kahigi li ti ni bɔri li shɛm. Zuɣu m ba, a yɛn suhi a ŋun yɛli maa, m ma n di pun bala, m ba mi n-nya. Tɔ di zuɣu man nya ka di yi bo soli ka a di kpuɣ o n-zaŋ o leei a paɣa. Di saha ni boond o m ma ŋɔ, di pa n-tam kalinli zuɣu viɛnyɛliŋga ka biɛhigu maa ka di chaŋ ti ni bɔri li shɛm. M ba, a yuli n di ninni. Lab maa zuɣu. A wumya zaŋmi li chaŋ nti mali ti soli. A mi yi paagi nuu maa mi saɣi bɔrili n-zaŋ niŋ a noli ni wulimpuhili polo. Ka ŋmaai saɣi bɔrili n-zaŋ niŋ a noli ni wulimluhili polo. Ka niŋ nuzaa polo n-niŋ nudirigu polo. Pɔi ka a mi yɛn zaŋ li chaŋ soli maa ni, zaŋmi li chaŋ zaa wummahili. Nir kam ŋun kana ti kpuɣi saɣim maa di, a bukaata mali m ma. Ŋun kana ti tabigi li labi, a bukaata maliya. Ŋun mi lahi kana ti siŋ li, a bukaata mali. A wumya? zom ti nambɔɣu, Naawuni bahi ni ti bahi ni. Ka leemai daama fi sabilillahi. Naawuni zom ti nambɔɣu, Naawuni bahi ni ti bahi ni. Naawuni malimi ti yɛla, ka leemai daama ti ti. Ya ka leemai daama ti ti. Naawuni zom ti nambɔɣu, Naawuni bahi ni ti bahi ni. Ka leemai daama ti ti. Ya ka leemai daama ti ti. Naawuni gum niri kam ka che ka a ti yina tama. Niri kam ŋun yina tama o ti yɛn nya alizanda din ŋuna Naawuni gba lan jɛla alizanda ka zaŋ ti ba. Tama niri Naawuni zobo di pɔra. Niri shiri ku yi asiba la hali ka bɛ ti mooni maŋgara ka so ku bi yaa mi dee kpalaŋ pihi maa n-da kom. Yi shiri yɛn nahindi nandaamba ŋɔ maa ka bɔhi ni yi ti nya alizanda yaɣa yɛn nyɛli. Alizanda maa di so puu suɣili ba ka yi yɛn chani ti di kpɛri alaha. Tamali ni ban ku ʒe di yi paai alizumba mini ata ni ban ku mali sara. To amaa sokam yɛn ʒini o tuma ka naɣila ʒira shaa maa yaa kum. Yin chɛ a kum shee zabimi hali ka wuntaŋ ti kum ni zab tamali zaa la ka naɣila ʒiri. Yin chɛ a kum shɛli kuli zabimi hali ka yuɣu ti siɣi wuni ŋɔ. Sokam kum yɛn zabila sokam la ka naɣila ka naɣila n dila a yo. Mi ya ni yi bi zɔrila Naawuni. N Duuma Naawuni, a ku yihi bindirigu polo ti ma ka n di. Ninsalinim maa yi bi zɔ ma nambɔɣu, to Naawuni a zɔ ma nambɔɣu, a dabili n-nyɛ ma, ka pa, pa Naawuni, a dab gahindili n-nyɛ ma, ka ka a nyɛ yi maŋmaŋ nyɛ din mi taɣi ma shɛm. Fi sabilillahi, ka lee mali daa maa ti ti. Toli ku chɛri o yi bi nyɛ o yɛn kulimi ka fɔɔsi nyɛ n ku bi nyɛ n yɛn kulimi ɛɛn. Ba, ba ti duma Naawuni. To din bɔŋɔ n-wuhiri ni Naawuni dabili n-nyɛ ŋɔ. A gba a o. Salo maa ni fɔbili tin ya ka yi zahi ni yi ku tima ŋɔ. Ni fɔbili ti Naawuni maa, o bi tima. Ka yɛtɔɣa yoli n-ku bɔŋɔ. Alizanda ni ka sakoro ŋɔ yina. Zaŋmili chaŋ ti mali ti soli, a mi yi paagi nimaani saɣi bɔrili zaŋ niŋ a noli ni wulimpuhili polo, ka ŋmaai saɣi bɔrili n-zaŋ niŋ a noli ni wulinluhili polo, ka niŋ nuzaa polo n-niŋ nudirigu polo. Pɔi ka a mi yɛn zaŋ li chaŋ soli maa ni, zaŋmili chaŋ zaa wulimahili. Alizanda ni ka sakoro ŋɔ yina. Alizanda ni. N na bi kpi ka dira alizanda ni bindira. M ma bihi, Naawuni zɔr o daba nambɔɣu. Nimdi ŋɔ laakum nimdi m-bala. N nyaɣisim maa shɛli wuhi ni alizanda ni bindira ŋɔ. Dunia ŋɔ ni soya ka yi zaɣisi maa, Naawuni bi tim malaika Jibrilu ka o zaŋ sakoro ti ma. Malaika Naawuni bɛ. Di chɛ yi bɔri binshɛɣu sani ka a mi o. Naawuni ŋuna ŋuni n-nam ti o ku tooi mɔŋ ti. Ka sakoro maa bee be din ni? Binshɛɣu kam. Di bali pam. N ku ŋmaai zuɣu di bala. I want to buy the A ti tuya gbali taɣibu. Saɣama bukata saɣam bala maa. Ka bi Naawuni buɣa. Bukata. Naawuni buɣa tima. A ni tima saɣa shɛli ŋɔ a ti tuya gbali taɣibu. Ka a yɛn zali maa. Ma ta nyini zalli. Ka a ni bo biɛla ni. Dimdi zaa. Dima. Eh, dima. Dima. Eh, de la. A ti na ka da kom yuya. To. De ba. Paɣaya. Zaŋ pahi. Eh, zaŋ pahi. Bebe. Bye bye. Bye. Dingusa. Eh? Kai. Shari'a. Yab salfu yab abilai n-tiɛha doo dala yaanima kankaani maa sabirina ŋun be kpaŋ yaaŋa a mi chaŋ o ma yili mi o ma yili maa din zaa nyɛla ariziki ka o ni tooi kuli dili hali ni o nyɛvili bahigu. Ni kale mai dama tete. Akana ti do soli ka kana ti do soli ka wun daba yan gar ka diri wahala. Ni kale mai dama tete. Nikale mai dama tete. Yakale mai dama tete. Yakale mai dama tete. Semde ma kozan tere ma. Semde ma kozan tere ma. Semde ma kozan tere ma. Hallelujah. Semde ma kozan tere ma. Semde ma kozan tere ma. Semde ma kozan tere ma. Hallelujah. Hallelujah. Yürü yürü yürü. A nyɛ a ti bahindi bahindi shɛli ŋɔ ka bahindi bin di bala domi n daa yɛla ka a zaɣasi n yɛla ka a zaɣasi ŋɔ maa zaaha di wuhurila ban zaŋ bara n lɛbigi daabilim domi bara di nyɛmi n ka yɛn di ka a kana ti suhi bee ka a yina ti suhi ka bi taai Naawuni zuɣu a ni nyɛ a dibu tariga to ba gush chandi shɛli a ni chani ŋɔ maa ka a chani din di bala domi n ŋɔ maa zuɣu bee chandi n ŋɔ maa zuɣu ka n daa gura ka taɣara to amaa ŋɔ maa zaa wuhurila ban be laa hala ŋɔ puuni bee ban be nyaanga ka be laa hala ŋɔ puuni di daŋya zo n yi di puuni ka n ŋɔ chandi ŋɔ tatibu bee Naawuni dahama n ŋɔ ti sheena. N deela bo ka n di gbun shɛŋa maa fa n deebo. Wula ka a yɛ n bali maa. Bindiri kurimi nyɛba ka yi pina ŋɔ pɛ Oh, bem lá, cara. Kiriwa.